Bonsoir à tous. Bonsoir à toutes. Bonsoir mes chers élèves. Bonsoir mes chers élèves pour le deuxième année secondaire. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ahlan bikum a'zai talabat wa talibat. Assaf al-thani al-sanawi. Rabbana wafakum. Wahajtouni. Wa atamanna al-tawfiq lakum. النهاردة هنشتغل مع بعض من كتاب الشرح التدريبات الخاصة بالوحدة الثالثة أي يعتبر مراجعة على ما يأتي في امتحان شهر مايو اللي هو امتحان آخر السنة. هنفتح مع بعض الكتاب الخاص بالشرح صفحة رقم 63. لا تنسوا الاشتراك في القناة بتاعتنا، لا تنسوا تفعيل الجرس علشان خاطر يجيلكوا كل ما هو جديد بخصوص المراجعة والامتحان. السادة اللي مش معاهم الكتاب بيبحثوا معانا وبيبدأوا يبصوا معانا في شرحنا إن شاء الله تعالى. فتحنا الصفحة رقم 63 وما تنسوش تتابعونا طبعا على الواتساب على رقمنا 010-10-24-2004 عشان خاطر الناس اللي مش معانا ممكن يضيفهم على الجروب بتاعنا، وبالتوفيق للجميع. جهزنا كتابنا يا شباب. أول سؤال عندنا بيقول لي، أو أول إكسرسيز عندنا، إكسرسيز دي كومبرينيسيون اللي هي تدريبات القطع. لي سي دو كومون بوي جوازي لو بون جروب، اقرأ القطعة ثم اختار الإجابة الصحيحة. لونا بتقول جو شيرش ما فاليز تو لا فوا، أبحث عن شنطتي. أنت شفتيها؟ إلان قالت لها وي جو لا فوا سور تون لي، أيوة أنا شفتها على سريرك. لونا بتقول لها روغارد، بصي سات كاسكات اي جولي، هذا الكاب بيكون جميل. جو في لا براندر، أنا هاخده. إلان قالت لها وي إلي جولي، أيوة ده جميل. tu peux la mettre sur la plage، تقدر تلبسي في البلاج. avec tes lunettes de soleil، بنظارة الشمس بتاعتك. نترجم يا شباب ورا بعض. لونا قالت et pour faire me promener en ville، ولكي اتنزه في المدينة. je prends ces chaussures noires، ارتدي هذا الحذاء الأسود. je les trouve très cool، أجده رائع جدا. إلينا قالت لها نو ne les prends pas، لا ترتديه، ما تاخدهوش. elles sont très petites، ده صغير جدا. et tu vas voir mal au pied، وستشعري بألم في الأقدام. prends tes nouvelles chaussures marron، خذي حذائك البني الجديد. لونا قالت داكار، موافقة. مي دي، لكن قولي ويي مون بيتي ساك بلو، أين تكون شنطتي الصغيرة الزرقاء؟ إلان بتقول لها تون ساك بلو، شنطتك الزرقاء. إلي بوتيتر دون تون أرموار، ممكن تكون في دولابك. لونا قالت وي ميرسي، ماشي شكرا. اي فوالا مون بول، وهو البلوفر بتاعي شد، اللي هو بلوفر شتوي. بور لو متر كون الفي فغوا، لكي نرتديه عندما يكون الجو بارد. شوازي. لونا في، برافو، في سافاليز، بترتب الشنطة بتاعتها. دو لو ساك بلو اي بوتيتر، الشنطة الزرقاء ممكن تكون. برافو. بي دون لارموار، في الدولاب. تروا لونا فا بورتي سور لا بلاج، برافو. دي
des lunettes de soleil, نظارة الشمس. Numéro 4. Les chaussures noires de Luna centrées. الحذاء الأسود الخاص بلونا بيكون برافو سي بيتيت تري بيتيت صغير جدا. قطعة رقم 2. لي سو دوكومون بوي شوازي لو بانكورو. اقرا ثم اختار. سالو moi c'est Pascal. هاي انا باسكال. Aujourd'hui, c'est le dernier jour de cours dans mon lycée. Ennaharda akhir yom lil hissas fi madrasti. On fait une grande fête. Hana'mel hafla kbira dans la cour de l'école fi fina' el madrasa. Parce que les vacances vont commencer, la'n el agaza vont commencer satabda. Nos profs mettent des jeans et des t-shirts. مدرسنا بيلبسوا بناطيل جينز وتيشيرتات. Les élèves portent des jolis chapeaux. التلاميذ بيلبسوا قبعات جميلة. Moi, je mets ma chemise bleue. انا هلبس قميص الازرق. Et mon chapeau rouge. Oui, القبعة الحمراء. Avec mes baskets bleues, بحذائي الأزرق. Un groupe de rock, groupe musique rock, est aussi invité, يكون أيضا مدعو. Et tout le monde chante et danse, وكل الناس هتغني وترقص. Nous jouons avec des ballons, إحنا هنلعب بالكور. Nos parents font des jeux, والوالدين أولياء الأمور كمان. هيعملوا العاب. شوزي 1. باسكال اي باسكال يكون إلاف تلميذ برافو 2. دومان ليز إلاف فان كومونسي التلاميذ سيبدأوا برافو لي فاكونس الأجازة 3. لي بروفيسور بورت المدرسين يرتدوا Bravo, déjeune. 4. Les parents font أولياء الأمور هيعملوا Bravo, c'est des jeux à l'aide. Numéro 3. Lis ce document puis choisis le bon groupe. Écra et quota, somme اختار الإجابة الصحيحة. La vendeuse et le bâillard disent bonjour madame, vous cherchez quelque chose? Sabah el khir sayadati. Tabhathi an shay umma. Hoda elle bonjour. Oh oui, aywa. Je cherche des cadeaux. Abhath an hadaya. Pour mes deux filles, les banat el itnin. Vous avez de robes chic. Andik. فساتين شيك pour aller à une fête ou au théâtre لكي أذهب إلى حفلة أو إلى المسرح. الفندوز قالت فوالا دو روب هم فستانين. اون ارايور واحد مقلم اي لوتر ابوا والاخر منقط. هدى قالت سي سوبر هذا رائع ساكوت كومبيان بكم هذا. Elle vendeuse à l'état la robe est à 150 euros et le fustan à 150 euros. Vous voulez autre chose? هل تريد شيء آخر? هذا الاتلاه oui. Vous avez deux foulards qui vont bien avec le robe. عندكم سكارف أو إشارب يتناسب مع الفساتين. Elle vendeuse a dit là pas de problème, ma fiche aïe mouchkela. Voilà deux foulards à la mode. Hahom, etnin, escarve, ou chaline, le p'tchapta kit fidoul, echir moda. Il coûte, ta cliffet il etnin, 100 euros, 1000 euros. Hoda elit, ils sont très jolis, merci. Homma gomel giddan ou choukra.
choisit un. Hoda veut des cadeaux pour Hoda Turid Hadaya Alashan. Bravo, c'est deux filles Libinti. Gumla Rakam Etnin, les filles de Hoda vont. Benet Hoda Yadhabu. Il y a bravo B au théâtre et la Al-Masra. Numéro 3. Dans ce magasin, une robe et un foulard coûtent. Fait Al-Mahal, Fustan et Echarb, Bit Kalifu, Taban, 200 euros, 200 euros. Numéro 4. Les deux robes sont El Fustanin, Bikunu, El Egaba, El Akhira, Chic. ودي الجزئية الأولى من الامتحان بتاعنا بيجيب لنا طبعا اثنين دوكومون كل دوكومون شوزي لابون ريبونز اختار الإجابة الصحيحة. تاني جزئية عندنا هي جزئية السيتواسيون شوزي لابون ريبونز اختار الإجابة الصحيحة. الترجمة أهم حاجة يا بنات ويا شباب. Tu demandes à ta mère la permission de sortir, tu dis. تطلب من منطق الإذن بالخروج وبتقول Bravo, je peux sortir avec mes copains s'il vous plaît. أستطيع أن أخرج مع أصدقائي من فضلك. 2. Un ami te demande. C'est que tu mets pour faire du sport, tu dis. صديق يسألك ماذا ترتدي لممارسة الرياضة وأنت تقول Bravo, un survêtement et des baskets ارتدي ترينج وكوتشي حذاء رياضي. Numéro 3. Ton copain te félicite à l'occasion de ton anniversaire, il dit صديقك يهنئك بمناسبة عيد ميلادك وهو يقول برافو جويو انيفرسير عيد ميلاد سعيد. Numéro 4. Un ami te demande que portes-tu quand il fait chaud, tu dis صديقك بيسألك ماذا ترتدي عندما يكون الجو حر وأنت تقول برافو je mets un t-shirt à mi-manche ارتدي t-shirt بنصكم. 5. Tu parles de tes projets futurs pendant les vacances tu dis أي تتحدث عن مشروعاتك المستقبلية أثناء الأجازة وتقول برافو Je vais jouer au basket avec les amis. Ana sa'alab salla ma'a al-asdika. N'élève safha ma'a ba'd. Numéro 6. Ton ami te demande. Pourquoi tu mets des sandales, tu dis. Sadiqak yas'alak. Limadha tartadi sandal wa anta taqoul. Bravo pour aller à la plage, le kay adhab il a la plage. Numéro 7. Tu demandes à ton ami son soyer au futur, il dit. Aïtes al sadikak an omniyatu fil mustakbal. Wahoa yakoul. Bravo, je souhaite visiter Paris. Atamanna an azur Paris. Numéro 8. Tu demandes à ta mère pourquoi tu vas au supermarché, elle dit. تسأل مامتك لماذا تذهب إلى السوبرماركت وهي تقول الإجابة الأخيرة pour faire du shopping لكي أقوم بالتصوير. Numéro 9. Ton ami, tu demandes Pourquoi tu achètes ces accessoires, tu dis. صديقتك بتسألك.
لماذا تشتري هذه الإكسسوارات؟ وأنت أو أنت بقى تقولي pour compléter ma tenue لكي أكمل لبسي. Numéro 10. Ton ami veut prêter ton vélo, il dit. صديقك يريد أن يستلف دراجتك وهو يقول برافو tu peux me prêter ton vélo, تقدر تسلفني عجلتك. 11. Ton ami te demande ce que tu veux acheter pour l'hiver, tu dis. أي صديقك بيسألك ماذا تريد أن تشتري للشتاء وأنت تقول الأولى برافو أمبول إي أمبوني بلوفر وآيس كاب. 12. Ton copain te demande où tu vas faire du patin à glace, tu dis. صديقك بيسألك أين تذهب لممارسة التزحلق على الجليد؟ وأنت تقول à la patinoire بساحة التزحلق. 13. Tu exprimes ton admiration au look de ton ami, tu dis. تعبر عن إعجابك باللوك أو بهيئة صديقك وتقول برافو الأولى ton look me plaît beaucoup اللوك بتاعك عجبني جدا. Numéro 14. Tu demandes à ton copain ce qu'il souhaite être à l'avenir, tu dis. تسأل زميلك ماذا يتمنى أن يكون في المستقبل وأنت تقول برافو qu'est-ce que tu veux être ماذا تريد أن تكون. 15. Le vendeur te demande la matière du pantalon, tu dis. البائع بيسألك عن المادة الخام للبنطلون وأنت تقول un pantalon, une jeans, pantalon, mini jeans. الجزئية الثالثة هي جزئية اكسرسيس دي جرامير. أول نقطة بتفكرنا مع بعض يا شباب بتصريف فيرب بوفوار وفيرب فولوار. يعني أول فيرب عندي هنتكلم عن فيرب فولوار بنفتكره مع بعض. فيرب فولوار أول كده نديها أمر بالفرنسي. Verbe vouloir ou bien je veux, tu veux, il ou elle ou on veut avec t. Nous voulons, vous voulez, il ou elle avec s veulent avec ent. ده بالنسبة لفيرب vouloir بمعنى يريد. أما فيرب pouvoir بمعنى يستطيع تصريفه كالآتي je peux, tu peux, il ou elle ou on peut, nous pouvons, vous pouvez, il ou elle peuvent avec ENT. هنروح نبدأ نحل مع بعض. Exercice 1. Choisis Dina. Bravo. Veux avec T. 2. Mes copains. يعني il avec S. يبقى الأخيرة veulent. بس هنا في غلطة. المفروض تبقى E. مش O. 3. Sur la niagon. On بيساوي il يبقى ناخد التانية peu. 4. Vous pouvez الأخيرة avec UZ. 5. Tu avec X tu peux. 6. Je peux avec X.
هنقلب الصفحة مع بعض ونكمل. نمرو سات أن أن veut avec تي. 8 je peux avec x. 9 elle avec s avec ent veulent. 10 je peux avec x. Bravo ma chabab. Numéro 11 il avec s et ben ent tania bravo veulent. 12 il veut avec T. 13 ma classe بتساوي الضمير ال يبقى هقول veux avec T. 14 vous voulez avec UZ. 15 elle veut avec T. Exercice 2 exercice 2 بيفكرنا بدو للمفرد المذكر ودي لا للمفرد المؤنث ودي الابوستروف مفرد مبدوء بمتحرك ودي للجمع. ان اون فا فير باسكت مفرد مذكر يبقى دو. دو جيم فير جيتار جيتار مفرد مؤنث يبقى دي لا. تروا دون سات بوتيك اليا تيشيرت تيشيرت جمع يبقى دي. نمرو 4 je ne fais pas في نفي يبقى دو والدو لا والدو الابوستروف والدي تحول الى دو يبقى اختار الاولى دو. 5 à la montagne on fait ski ski مفرد مذكر تاخد دو. 6 nous faisons rouler rouler مفرد مذكر برضو دو. Numéro 7 ma mère fait achat pluriel جمع تاخد دي. 8 j'ai une caméra je fais photo photo جمع تاخد دي. 9 il n'y a je veux faire ski ski مفرد مذكر دو. 10 le week-end prochain on va faire skat skat bardo مفرد مذكر تبقى دو. Exercice 3 cocktail 1 je peux essayer gilet gilet mon frad mon docker m'abdou beaucoup de sang yip a chou dessus. 2 la jupe à poids me plie beaucoup je prends la jupe mon frad mon annas yip a estabdil ha plat. 2 3 je parle, ana atahaddath, et tu écoutes, wa anta tasma' ana, yibqa am apostrophe, tu m'écoutes, anta tasma'ni. بعد كده, جمله رقم 4. Je veux commander pizza. Pizza, mufrad mu'annas ta'khud une. 5. On va montagne. Mufrad mu'annas. Ala. Numéro 6. Tu peux prêter ton collier. Tu'dar tisallifni ana. Ib ame. 7. Cette veste. Je l'aime. Hada jacket ana bahibbu. Ib a poukou ta'oud ala ma'na le verbe. Ib a je l'aime poukou. 8. Je vais aller patinoire. Patinoire, mufrad mu'annas, ta'khud ala. 9. Elle met boucle d'oreille. Boucle, gamme, ta'khud si. 10. Tu peux. في حالة وجود فعلين الأول متصرف يبقى التاني infinitif مصدر. Tu peux venir chez moi. 11. Ses gants sont super, mais ses gants des pluriels, gamme, t'achoud li. Fait le pronom personnel, il y a le moufrad al moudakkar, ou là le moufrad al mouannas, ou les gamme. 12. Qu'est-ce que tu? Demain, bokra. Mais t'fakkarna bel, futur proche, mais quand même t'asrif verbe aller ou verbe infinitif, y'b'as-tu, va faire. 13.
Masur lit magazine. أختي تقرأ magazine. مجلة مفرد مذكر تاخد أن. التانية. 14. Je fais des achats dans magasin. Magasin. مفرد مذكر ومبدوء بحرف ساكن تبقى سو. 15. Toute ma classe assiste à la fête. كل فصلي نقط يشارك في الحفلة. يبقى toute ma classe بتساوي L يبقى أخد V. 16. Elle n'aime pas la couleur مفرد مؤنث marron. يقبل المفرد والجمع بدون أي تغيير. 17. Ils vont faire shopping. Shopping مفرد مذكر تاخد du. 18. Je te souhaite une مفرد مؤنث joyeuse fête. اللي أتمنى لك حفلة سعيدة. هنقلب مع بعض يا شباب الصفحة اللي بعد كده. التدريب رقم 4 برضو تدريب متنوع. شوزي لا بون ريبونز. اختار الإجابة الصحيحة. رقم 1. On peut aller concert. concert مفرد مذكر تاخد E. 2. La jupe à pois. Mot plus beaucoup. La jupe مفرد مؤنث تستبدل بلا. Je la prends. Numéro 3, cette écharpe est soie. Soie, المواد الخام بتاخد en. En soie, من الحرير. 4, c'est une. Féminin singulier, مفرد مؤنث تاخد bon. Bon, idi, فكرة جيدة. 5, accessoire, voulez-vous. Accessoire, جمع مذكر تاخد كل. التانية. 6, elle. أم فار بيونتور. بيونتور مفرد مؤنث تاخد دي لا بيونتور. 7. Je veux acheter un sac ma. Un sac à ma. اللي هي شنطة اليد. 8. Il importe des lunettes soleil. دي لونات دو سولاي. دي على بعضها بتتحفظ كده معناها نظارة شمس. 9. Elle porte toujours du jupe. Du jupe جمع مؤنث تاخد كلير للجمع المؤنث. 10. J'aime les blues. Les blues جمع مؤنث فتاخد فير كلير. بتفكرنا بقاعدة الألوان المركبة لا تتأثر. ثابتة. 11. Les poules لان. لان صوف مادة خام. أون أون لان من الصوف. 12. Moi je trouve أنا أجد جولي. Je trouve ce joli. أجد هذا جميل. ce. 13. Moi ne me plaît pas ça. ne me plaît pas. هذا لا يعجبني. ده مش عاجب. 14. N'est pas. يبقى عايزة سو. سو. N'est pas à la mode. هذا لم يكن على المود. 15. Les vestes noires sont très. Les vestes noires جمع مؤنث. فتاخد بل للجمع المؤنث. 16. Les. شابو شابو جمع مذكر فنحو غران للجمع المذكر. 17. Je préfère les vêtements. Les vêtements أفضل الملابس à la mode على الموضة. 18. Cette chemise va très bien ton costume. هذا القميص بيناسب جدا افك تون كوستوم بالبدله بتاعتك. 19. Tu prends ces chaussures ou tu ne prends pas. Tu prends ces chaussures. Ces chaussures جمع تاخد لي. 20. C'est chouillette. هذا رائع. سا سا
ça coûte combien وصا بتساوي ايه التقع في اول الكلام. طبعا الفرق بين صا وسو عشان برضو اللي يختار سو ديب بيجي بعدها فيرب اتري بس من الافعال اما غير كده يجي بعدها اسم لكن صا بتيجي يبقى اللي يجي بعدها اي فيرب وبتساوي السوجي. 5 1 كوستيم لو مفرد مذكر 2 La robe donnant est très chic, chic. شغالة للمفرد المذكر والمفرد المؤنث. 3. Je vais finir مستقبل. 4. Nous allons à pied. تصريف الفعل ذو ضميرين في المستقبل. 5. Cet hiver, je vais porter ces poules. Ces poules جمع مذكر يبقى ياخد شد للجمع المذكر. 6. Ce pantalon rayeur A. حرف الجر A بيجي بعده صفات تخص ألوان الملابس. A rayeur مؤلم. نمرو 7. Elle achète des pèlerines اللي هو حذاء لاعب البالي يبقى بلانش للجمع المؤنث. نمرو 8 سما فو ان شيميزي مونش ا مونش كورت ا بوا ا رايور ا فلور ا مونش. 9 il porte des jeans bleu marine. C'est une jupe pour le mariage mon cousin. 2 عشان جه بعد النقط مون. 11 ال ام لي باغو ارجون اون ارجون من الفضه. 12 كال كولور اي تون بلوزون دي كال كولور من اي لون. 13 جو تروف سيت فيست مفرد مؤنث يبقى ناخد اوريبل للمفرد المؤنث. 14 mon ami et moi on bitsawi il takhod va. 15 mon ami et moi nous allons. 17 il porte ensuite a capuche. 18 maman je peux avoir. 19 Je vais faire, j'aime. Dès là, كلمه j'aime, là où get مكان, تبقى مفرد مذكر. Get العاب رياضيه, بتبقى مفرد مؤنث. 20. On va jouer au tennis, tu viens avec. هنلعب تنس. تيجي avec معانا, avec nous. وديت الريفيزيون عن الجرامر. أما من أهم نقاط الريفيزيون في البداية اكسيرسيس دي برودكسيون اللي هي التدريبات اللي بتخص الكتابة. كل واحد هيمسك قلمه معايا ونبدأ نحل مع بعض. أول حاجة بيقول لي رمي لمو دون لبون أوردر بور فير دي فراز. رتب الكلمات لعمل جمل. طبعا هنفتح صفحة ونبدأ نكتب فيها الكلمات عشان اكون جملة صحيحة. يبقى ده التدريب رقم 1. الجملة الاولى بنقول فيها Je n'aime pas les blousons en coton. Je n'aime pas les blousons en coton. معناها انا لا احب الجواكت من القطن. 2 نجيب لكم رقم 2 admire il grise veste là. يبقى اقول il admire la veste grise. il admire La veste grise.
ومعناه هو يعجب بالجاكيت الرمادي. اللي بعدها une je pague pal acheté vie. يبقى نقول نمبر 3 je vais acheter un pal pague. Je vais acheter une pal pague. انا ساشتري خاتم جميل. نمبر 4 راح نشوفها. ام ابوستروف ايدي tu peux. يبقى اقول له tu peux m'aider. تقدر تساعدني. tu peux m'aider. اي تقدر تساعدني. فراز 5 pour fait prépare la se déguiser elle. يبقى نقول elle se prépare. Elle se prépare pour la fête déguisée. هم بيحضروا نفسهم علشان الحفلة التنكرية. نمرو 6 نروح نشوفها. Point. Groupe. Acheter à je une veux. Yibaoul. Je veux acheter une roupe à pois. Je veux acheter une roupe à pois. Orid an achetari fusten menaat. À pois menaat. Et tadrib rakom itni. بيقول لي في دي فراز اعمل جملة. اعمل جملة. شوف التدريب الاول اهو معايا. في دي فراز اعمل جملة. اول كلمة كلمة ارجون. ارجون معناها فضة. يبقى نقوم قايلين سي تون باغو اون ارجون. اهي سي تون باغو اون ارجون. انه خاتم من الفضة. دو نشوف الكلمة. سويتي يتمنى. يبقى أقول جو سويت أتغي ميديسان. أتمنى أن أكون طبيب. نمبر 3 طالون كعب. يبقى أقول جاشت دي شوسور ا طالون. أشتري جزمة بكعب. جاشت دي شوسور ا طالون. أشتري جزمة بكعب. نمبر 4 مارك اللي هي الماركات يعني. يبقى أقول جيم لي فيتمون مارك. أحب الملابس الماركات. J'aime les vêtements marque. أحب الملابس الماركات. نمبر 5 نروح للجملة 5 أو الكلمة 5 anniversaire عيد ميلاد. anniversaire عيد ميلاد. هقول je fais une fête pour mon anniversaire. je fais une fête pour mon anniversaire. انا بعمل حفله لعيد ميلادي. الكلمه نمبرو 6 ريغاردي يشاهد. يبقى اقول je regarde le match au stade مثلا. je regarde le match au stade. أشاهد المباراة بالإستاد. هنروح للتدريب رقم 3. كل دي تدريبات بتدربني إزاي أكتب وأكتب صح. تدريب رقم 3 برضو بيقول لي في دي فراز اعمل جملة بس بكلمتين. بوفوار يستطيع. وجم ألعب رياضية.
Ibaoul 1. Je peux faire Dila Jam. Astatia an Omeris ou an Amil al-Abriyadi. Numéro 2. Attendre, yantadir au parc Hadika. Ibaoulou, j'attends mon ami au parc. Antadir, Sadiki bil Hadik. J'attends mon ami au parc. Antadir, Sadiki fi al Hadik. Numéro 3. Ali Yazhab, patinoir, sahit tazahlo. Ibaoul, je vais à la patinoire pour faire du patin à glace. Je vais à la patinoire pour faire du patin à glace. Au معناها اذهب الى ساحة التزحلق لكي امارس التزحلق على الجليد. Numéro 4. Porter yartadi ou tenue malbas. Ibaoul, je porte la tenue de travail. Masalam. Je porte la tenue de travail. Artadi lepsishok. Numéro 5. Faire achat. Yakum ba'amal al mushtarayat. Ibn Aileen, je vais faire des achats. سأقوم بعمل المشتريات. Je vais faire des achats. Numéro 6. Rester, يبقى أو يظل وميزون المنزل. نقول je vais rester à la maison. Je vais rester à la maison. سأبقى في المنزل. وده التدريب رقم 3. أما نمرو 4 اللي هي كومبليت سي فراز أكمل الجمل. أكمل الجمل. نمرو 4. 1. ال فو. أدي الإكسرسيز قدامنا. ال فو. هنبدأ نكتب مع بعض. ال فو أشيتي أون غوب. Acheter une robe. معناها هي تريد أن تشتري فستان. نروح مع بعض الجملة رقم 2. Le week-end, في الويك-اند je أنا أسهر حاجة عندنا. Je vais au club. أذهب إلى النادي. Numéro 3. Demain, ils vont, bokra, homme, aller au club. Hayro honnedi. Quatre. Pour faire du shopping, on, lekay natasawak, ihna, hanoul, on va, eux, supermarché. نذهب إلى السوبر ماركت. نمبر 5. Je mets ma robe de soirée pour أرتدي فستان السهرة لكي ألي على فت. أذهب إلى الحفل. ألي على فت. أذهب إلى الحفل. Numéro 6. Vous pouvez t'aider. 6. Vous pouvez venir chez toi. T'aider. Tigandi. Numéro 7. La couleur de ce pantalon. L'on a le pantalon. C'est super. إنه رائع. Numéro 8.
Je vais au magasin de vêtements pour أذهب إلى محل الملابس لكي طبعا acheter un jean et un t-shirt. عشان أشتري بنطلون و t-shirt. بنطلون جينز طبعا. Numéro 8. Je vais au magasin. 9. Bah, 9. Est-ce que je peux astatia, hal astatia, sortir avec mes amis? Akhrouk, masalan, ma'a ashabi. 10. À l'occasion de mon anniversaire, bon nasbet id miladi. Je vais inviter tous mes amis. Je vais inviter tous mes amis. هعزم كل أصحابي. هنروح بعد كده للتدريب على سؤال الإيميل. سؤال الإيميل. هنترجم الأول إيميل رقم واحد. سالو هاي. Demain c'est l'anniversaire de Marie. بكرة ده عيد ميلاد ماري. Qu'est-ce que tu vas porter? ماذا سترتدي؟ Quel accessoire tu vas mettre? وأي الإكسسوارات سترتدي؟ Quelles sont tes couleurs préférées? ما تكون ألوانك المفضلة؟ نكتب الترجمة يا شباب وبعدين نشوف الحل إزاي. سالو هاي. Je vais porter un costume. Je vais porter un costume. Anna سأرتدي بدلة pour l'anniversaire de Marie. Pour l'anniversaire de Marie. L'عيد ميلاد Marie. Je vais mettre un montre. Je vais mettre une montre comme accessoire. Le blanc et le rouge sont mes couleurs préférées. Le blanc et le rouge sont mes couleurs préférées. بتكون ألواني المفضلة. وده الإيميل الأولاني. هنروح نترجم الإيميل رقم 2 بيقول فيه Bonjour. Tu aimes la mode? هل تحب الموضة؟ Quel tenue tu préfères? أي لبس أنت بتفضله؟ Tu vas où pour acheter tes vêtements? أين تذهب لشراء ملابسك؟ Ciao, bye bye. Hello, bonjour. Je vais porter. Non, non. Oui, j'aime la mode. أيوة بحب الموضة. Oui, j'aime la mode. أيوة بحب الموضة. Je préfère la tenue classique. Je préfère la tenue classique. أفضل اللبس الكلاسيك. Je vais au magasin. Au magasin. Je vais au magasin pour acheter mes vêtements. تشاو اللي هو باي باي. وبكده يا شباب بنكون عملنا ريفيزيون على الدرس او على الوحدة التالتة ككل. ما تنسوش طبعا تعملوا الدفوار من كتاب الدفوار بتاعنا. هبعت التصحيح الواجبات كلها على الجروب وكذلك
هحطها تحت الفيديو بتاعنا دوت. خلي بالكو سيتم رفع تصحيح كتاب الواجب تحت الفيديو، دوروا عليه تحت الفيديو وكمان على الجروب. وما ننساش طبعا اخواننا اللي بيتابعونا ومش معانا على الجروب، ممكن يبعتولنا على الجروب بتاعنا علشان خاطر نضيفهم ويتابعوا كل ما هو جديد. ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناة وتفعيل الجرس. الجروب بتاعنا على رقمنا اللي هو 010 اللي قدامنا 010-10-24-2004. اتمنى اكون فدتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسيو احمد عماد.